Hallelujah. Abazalwana abanamakhosi. Uzambona udikwa yilo mfundiso, uzawuxa ibhaki yakhe aphuma kangene elinye ibandla. Yes. Asinabo. Mina sinebandla labantu abanantoni? Banamafufunyana. Thethani. Banamafufunyana. Abantu abanamafufunyana noba ngagqiba imini yonke enkonzweni akazi ufika abe yinkonzo pha kwakhe. Jesus. Because ifufunyana lakhe lizawufika lime ngenyawo pha kwakhe. Amen. Oh yes. Athi mina ndikho phantsi kwesidino okokuqala kukwama. Jesus. Thank you Jesus. Ungayenzi into endiyithandayo. Hallelujah. Ayibongwe. Kuze xa wena. Amen. Then isign ke ngoku leyo. Ungakhipha amadimoni. Besicinga laa mfundiso ayivepha uzawuphuma nayo. Because ngalo lonke ixesha xa ufundiswayo, laa nto ifundiswayo funeka uhambe nayo uyoyipractice phaa ekhayeni. Haleluya. Amen. Gqibezela ubafundele ke ngoku. Bazalwane banamafufunyana apha siyavana? Amen. Elifufunyana lakho noba lingacasha lithini. Lizawusuke lidikwe kuhlala apha. Hallelujah. Jesus. Apho lidikwe khona. Oh. Makanya. Ubengenadikwa. Jesus. Amen. Lidikwa ifufunyana lakho. Hallelujah. Le nto ndizawuyenza. Hey. Ndizakuthwala. Whoa. Wena nto uyafuna uhlala apha kule nkonzo. Jesus. But ifufunyana lidikiwe. Amen. Ndizakuthwala. Ndizakuthwala mandiphume nawe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Yazi zona. Hey. Amafufunyana ayasithanda isiphithiphithi. Amen. And xa sawungenela ifufunyana alikwazi ukuthi uxolo. Amen. Akwazi ukuthi uxolo kumkakho. Oh yes. Nomkakho akakwazi ukuthi uxolo. kuwe. Hallelujah. Akwazi ukuthi uxolo kubantwana bakho. Amen. Abantwana bakho abakwazi ukuthi uxolo. Oh yes. Jesus. Glory to Jesus. Udika kwale lifufunyana lakho. Uyahamba nawo. Jesus. Because amafufunyana. Nkosi yami. Umntwana wamafufunyana amaxesha amaninzi akafuni ukuyalelwa. Benike nive mos ngezanto kuthiwa ngamakhosi. Then xa kukhutshwa la makhosi kwafakwa kwakhutshwa amafufunyana kwafakwa amakhosi. Amen. Amakhosi kuthiwa zezona director zakho apho ukhoya kugadini. Laa nto niva abantu bathi xa bethethayo sihamba nabantu abadala. Abaxela abantu abadala abanina nicinga ngabo kuthethwa amakhosi. Oh yes. Jesus. Xa kuthethwa ngabantu abadala bahamba nawe akuthethwa aba wena ucinga fana kuthethwa bona. And nezaa demoni ziyazazi into yokokuba asingabo abantu abadala, singamakhosi okanye singamafufunyana. Amen. Yiyo laa nto kuthiwa zihamba nawe. Jesus. Because ezaa nto zingumoya. Thank you Jesus. Hayi abantu abadala bathe bathi. Basokolise kakhulu abo bantu badala. Ukufika kwevangeli. Hey, Nkosi yami. Sifuna ityebu, sifuna zakukhutshwa isibindi qha kulaa tyebu, laa mntu atye isibindi, esaa sibindi sifuna ngala makhosi qha. Amen. Ndandilishana namakhosi namadimoni asuka kwiinkalo zonke. Abanye abantu ndandingabazi bangamaxhwele.